Abdullah keudeh, nyang si Malik Mahmud, Zaini Abdullah, Zakaria Zaman, si Breok, si Syahrin alias Muzakir Manaf. Nyan peuet droe antek nyan paleng bahaya, nyan antek nyan peuet droe paleng bahaya, tapi nyang terutama sekali nyang paleng bahaya di muka bumoe Aceh na kheueh ié boh bui. Nang tho ié boh bui? Nang tho? Hah? Darah bui, ié boh bui, nang tho? Nyan si Malik Mahmud haram jadah nyan na kheueh darah bui jih. Nyan si Malik Mahmud. Malik Mahmud nyan darah bui ka lheueh dirancang watée thon 90. Ka lheueh dirancang lé binatang nyan banmandum. Maka inoe ka troh. Ka troh tujuan dan ka troh heuek jih lagée kheun mak si Malik Mahmud. Nyan lagée kheun nyak si Malik Mahmud, hah? Si Malik Mahmud awai na peunah dilakée timbak watée diwoe u Aceh. Nyan na peunah dilakée timbak, dijak lakée utang. Aléh utang peue hana lôn teupeue. Pokok jih na diwoe u Aceh na dilakée timbak. Bahkan si Malik Mahmud digisa balek keudeh u Singapura, dipeugét peungaduan bak ma di, bak nyak. Nah, dipeugét peungaduan bak ma di, bak nyak, peugah utang hana dibayeue, hana peue ka saba. Saboh masa péng Aceh takot mandum lé geutanyoe ka troh. Nyan ka troh peue nyang geukheun lé nyak si Malik Mahmud Al-Haitar haram jadah PKI kafé laknatillah nyan ka troh. Nyan aneuëk si beusoe si tangen brok, na kheueh si Malik Mahmud. Nyan si Malik Mahmud Al-Haitar nyan na kheueh antek Yahudi jih. Lôn peukafé aneuëk bajeueng nyan. Lôn peukafé, lôn peutanggong jaweueb nibak Allah Subhanahu wa Taala. Lôn peukafé aneuëk bajeueng nyan. Lôn peukafé. Peue duek keu wali nanggroe pukoi ma Fatihah hana timang. Peue duek keu wali nanggroe, bismillah hana timang bak ikheun. Nyoe preh dua uroe teuk karab buleuen puasa nyoe hana toe. Hana deuh jih Aceh, han patéh neukalon jeuet. Macam na peunyakét, ka sakét, ka woe Singapura, woe Norway, Sweden keudeh. Nyan preh dua uroe teuk binatang nyan, peue tapeuduek inoe peureuté haram jadah peungkhianat jieb darah bansa Aceh. Neujak peuduek keu wali nanggroe. Maka neurasakan keudroe syedara meutuwah, kon keu lôn peue nyang lôn peugah nyoe. Nyan si Malik Mahmud Al-Haitar nyan neupinah keudeh di bumoe Aceh binatang nyan. Meunyoe maté di bék neukubu, bék neuseumiyueb di tanoh Aceh. Hareuem tuboh binatang nyan meunyoe neuseumiyueb di bumoe Aceh. Nyan jih kafé si Malik Mahmud aneuëk bajeueng nyan. Kafé mijakrong. Nyan aneuëk toke beusoe brok, awak bloe barang beukah bak peulabohan di Singapura jih. Nyan si Malik Mahmud, bék hana neuteusoe. Ditipée Teungku Hasan di Tiro lé binatang nyan. Ditipée Teungku Hasan di Tiro. Beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Mandum ka lheueh dirancang, mandum ka lheueh dirangkul, mandum peue nyang dikeuneuk peubuet inoe mandum banmandum inoe tujuan aneuëk bajeueng nyan ka troh, ka teugapai. Nyan ka teugapai aneuëk bajeueng nyan, cita-cita aneuëk bajeueng nyan dikeuneuk peuhanco bansa Aceh, dikeuneuk peureuloh akidah keuislaman di Seuramoe Meukah, ka troh cita-cita aneuëk bajeueng nyan. Maka meunyoe maté si Malik Mahmud, hareuem neutanom lam bumoe Aceh nyan, lam tanoh aulia nyan hareuem neutanom aneuëk bajeueng nyan. Nyan aneuëk bajeueng nyan meunyoe maté leubeh göt neutiek u laôt keudeh. Nyan aneuëk bajeueng si Malik Mahmud Al-Haitar nyan, meunyoe maté aneuëk bajeueng nyan saban lagée maté kafé cit aneuëk bajeueng nyan. Awak jieb darah bansa Aceh, awak poh tokoh-tokoh bansa Aceh. Nyan keuh aneuëk bajeueng nyan ngon si Zaini Abdullah ka lheueh dirancang lé aneuëk bajeueng nyan dua. Maka watée meuninggai Abdullah Syafi'i cukôp bagah diduek si Muzakir Manaf keu sidroe panglima, kan? Bahkan meucuhu nan sidroe panglima barô. Hah? Muzakir Manaf, ureuëng gagah, ureuëng tampan, ureuëng ganteng. Hah? Keululusan pilot. Padahai peue pilot? Pilot ukoe mai, lori hantu diba si Malik Mahmud digombak ideh di Malaysia. Awak weng jamu aneuëk bajeueng nyan. Maka ureuëng droeneuh ditipée, ya. Ditipée sabe-sabe ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Soe si Malik Mahmud nyan? Soe si Muzakir Manaf nyan? Hah? Peue tokoh? Tokoh ék Libya, lam siluweue kée na tokoh Libya. Koi ma keuh aneuëk bajeueng, ka peuhanco bansa Aceh lôn lé awak kah hai bijéh-bijéh Yahudi keudroe. Nyoe hana neulawan syedara meutuwah, maka meutamah-tamah singoh bansa Aceh jeuet keu Kristen beuh. Meutamah-tamah bansa Aceh singoh hanco akidah. Hana neupatéh, neukalon singoh nyang akan ukeue. Nyoe nyang ka padum droe ka nyang ka tamong Kristen, nyang ka sah tamong Kristen. Baroesa aneuk agam dua droe nyoe ka na nyang inong lom sidroe teuk. Nyoe dua droe teuk na lom laén. Adak tajak cok, tajak sambot keunoe, tapuwoe u Aceh, tajak peusyahadat balek hana sah. Kon seumbarangan ureuëng Islam teutamong Kristen nyan tamong Islam lom tak peusyahadat. Piôh-piôh ilée, hana sah syahadat. Nyoe lôn banteung nyoe. Kon seumbarangan tanyoe ureuëng Islam. Ureuëng Islam tamong Kristen apabila jitamong Islam balek lom hukôm jih pancong, hana peusyahadat balek. Kon buet maén-maén bak buet Islam. Peubloe agama, lheueh peubloe agama nyan tamong lom agama balek. Peusyahadat teuk, ka mada-mada lagée nyan singoh akan ramé lom hai binatang, meunyoe hana ka koh takue soe nyang tamong Kristen, koh takue keudeh. Hana istilah peusyahadat-peusyahadat balek. Bék tajak hias-hias peukara hukôm agama Allah. Peue na jeulaih? Nyoe hana jeulaih, telepon keunoe bak lôn. Soe mantong jeuet, meurangkasoe jeuet, na Teungku Malém yue telepon keunoe bak lôn. Uneuk debat sigoe. Óh na panyang iéleumé, adak panyang iéleumé rugoe jeuet geutiek hadis, rugoe jeuet geuhafai ayat. Tapi hana meuguna. Peue teuma? Hana meuguna. Nyang geutiek hadis hana geugunakan peue nyang ka lheueh geutiek lam hadis nyan. Hana geujalankan asoe lam hadis nyang ka lheueh geutiek. Geubolak-balik, geubolak-balik, pokok jih geukhias meunoe, geukhias meudeh. Beusah pokok jih. Nyan ban-ban ka hukôm. Peue hukôm lagée-lagée nyan? Tapeugah, tapeugöt syariat Islam, tapeugöt syariat Islam inoe. Nyang peugöt syariat Islam pih lagée-lagée bui dum. Peue peugöt syariat Islam? Nyang peugöt syariat Islam leubeh bak Yahudi cit buet di. Peue peugöt syariat Islam? Meunan cit awak WH nyan. Nyan awak lét-lét ureuëng kan? Nyan awak nyan mantong lagée Yahudi buet di mantong nyan awak WH nyan. Han patéh neujak bak kantô neukalon pakaian ureuëng inong WH pakriban jipakée. Nyoe lagée lôn peugah peue kon. Bahkan awak nyan dicegah. Ateueh rakyat biasa, ateueh rakyat jelita sagai dicegah. Tapi di saat na inong teuntra, inong pulisi nyang jipakée pakaian keutat maupun rok paneut, ataupun hana jipakée jilbab, hana jicegah awak nyan, awak WH nyan. Mampu hukôm lagée nyan, hukôm beurhala ka geupakée. Hukôm kan jampu-jampu laju sinan, lagée sang hukôm ma keu awak kah sinan. Peureute asée-asée seumah burông tujoh dum. Keuneuk peuhanco akidah bansa Aceh lôn lam breuet ma keuh. Dicah itu, beutôi-beutôi dicah. Kareuna pakon inoe lôn peugah dicah? Kareuna inoe sangat that-that meuzalimi ateueh bansa Aceh. Sangat that-that meuzalimi bansa Aceh nyoe hana kuasa. Untuk geukeuneuk lawan, untuk geukeuneuk cegah han geujeuet. Dipoh, dipoh lé awak PA, meunyoe na rakyat biasa nyang kheun keu awak PA, dipeuhabéh. Meunyoe na rakyat biasa nyang kheun keu awak PNA, dipeuhabéh. Model-model lagée nyan. Maka ureuëng droeneueh hana jeuet peugah haba. Ureuëng droeneueh lôn teupeue, ureuëng droeneueh hai bansa Aceh, hai bansa nyang lôn gaséh, ban-bandum neuteupeue nyang seubeutôi jih. Cuma hana jeuet ungkapkan lagée lôn peugah bak video live nyoe. Ilôn hana lôn jak peureumeun teupeu, ilôn warga neugara sinoe. Hah? Soe na peureulée keu yue jak Jokowi keunoe, yue jak keunoe bak lôn. Hah? Yue jak di si Malik Mahmud keunoe, beulillahi ta'ala peutah pruet nyoe dijeuet jak keunoe. Bah lôn tamong peunjara sinoe di Kanada. Yue jak siat. Ubena peungusaha-peungusaha zalim mandum lôn hujah, mandum lôn teunak ma di, mandum lôn peukafé teunama nyang hana jipeukong huköm Po teu Allah. Na jeulaih? Abusyik kon ureuëng ilawan geureuntak. Hai lawan geureuntak Abusyik nyoe. Nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe keupada syedara lôn, jadi syedara lôn beuna neusadari bacut. Beuna neusadari, neusadari syedara meutuwah kon keu lôn. Hah? Deumi neupeukong huköm Po teu Allah di Seuramoe Meukah untuk tareubot Aceh nibak peunjajah Jawa nyan, maka neupinah si Malik Mahmud Al-Haitar haram jadah PKI laknatillah nyan keudeh di bumoe Aceh. Meunyoe mantong aneuëk bajeueng nyan duek keu wali nanggroe, hah, maka meutamah hanco. Meutamah hanco akidah bansa Aceh, meutamah reuloh generasi Aceh meunan cit. Hah, meutamah ramé ureuëng nyang hanco pikeran bak jipakée sabé nyang keu buet awaknyan. Kareuna nyang peutamong sabé pih kon buet gob, buet anték-anték nyang meungaku droe pahlawan. Pih hana peureulée lôn seubut nan. Ka meusoe-soe nyang peutamong sabé phon u nanggroe Aceh, ka meusoe. Hah, ka meusoe, teuma hana lôn seubut nan. Hana peureulée lôn seubut nan soe nyang peutamong phon sabé u tanoh Aceh, hah, u Kuala Idi, na kheueh buet bansa Aceh. Kon buet gob, lôn teupeue bandum thon 2006. Lheueh damé MoU, lheueh jiteken damé MoU, thon 2005, buleuen 5, tanggai 20 bék salah bak Tuhan. Nyan diteken damé MoU. Óh lheueh nyan jipeutamong laju sabe lé peureté antek-antek nyang meungaku droe pahlawan jinoe, nyang peubuet antek-antek nyan. Maka jinoe jipeutamong sabe, jipeulagot sabe, jibloe seunjata. Maka geuriza lé Allah. Peujuangan Aceh nyoe hana geuriza. Na neuteuka kon? Kareuna ureuëng dalam GAM, ureuëng dalam GAM awai dipoh ureuëng dum tanpa salah. Kadang-kadang na sentimen pribadi droe, kadang na masalah utang. Ka dipeugah gob cuak. Hah, modern-modern meurampok dum awai nyang peureté-peureté GAM. Peue GAM, GAM pukoi ma geuh, ék-ék Libya. Kajak peu-ék-ék Libya droe keuh ngon masyarakat biasa jeuet kajak peu-ék Libya. Ike sinoe, ék Kanada kupaké. Kon ék, Z, Z Kanada kupaké.